Nalenza bangengisho phela lambi kwaZandile. Kodwa ye wena ngiva bathi Thanzile uTetfele he. Hawu! Ngiyakutshela ke sibangala unemanga wena. Maye Nkosi. Ngeke ngiqale manga ngaleti njena tindzaba. Ngimangele nakangitshela lo ndvako. Ngiyabona vele bekaphiza gijima usafa i-assignment yokhoda. Tinguni lana ukuthi sitawufika. Utawuthi nje mamncane nasesida sithole sithole etandleni hloko Nifotele naZandile kwakhe phela. Uyagcina bhake loyo. eSandile Umeleni Zandile. Guys. Uyathi ke wena lelicaba lethu la ngalesithathu. Kuzileka. Awunjani botsathe? Ubomnyakeni. Wakakhumalo tsathe kopha wena ngabe wakabani tsathe? Mina ngiwala kula makhaya laqanza nje kuvela la ndzaweni ngiwakagama. Awu umbhokani. Awu musimini ngiyaqala ukubona la ndzaweni tsathe. Besacetha nje kukhonda khona kulamalanga simalanga amaningi mase. Khona ke nantu ungaphela ngihamba kakhumalo mina ngala. Ukuthi ngabe akabani indabisi. Ungakajabuli. Inkosi yami sizabheke sana lokho hamba lesibapha sokubani ukuthi mayo muhle phela mfana. Ntombi ayisengidaceba kumamncane ekhaya uthi sesixoxoxa la. Kepha Mina ke majaha. Hayi wena ume kancane phela le jaha. Akuthiwa ukuthi engiqinile. Awu manje sibale ngilalini asela lobhalaza sasangifile mina ekhaya bambalana mfana ke phumane inkulusa ingathini sengimali ngunda phela phela ngingakubeka le mabaleni Ntombi ayisengidamtshela mami. ngingakubeka le mabaleni Ume ekhaya kancane wena nakuqala nafike ekhaya. ungahlobisa ngikuhle kangaka uyavuke yini ekuseni mfana ke walibona yini ilanga nalivele ekuseni lapha eDenzabeni Ngiyayibona. suke njengawo kube sewuthina uye emfuleni ufike ubuke lamantu lakhathi uyabona ke ngikhuluma manje phela ijaha nje ngisesengebha ngisengikathathi ngingajabula nkosi yami la na ungamane ngikuphindzawo siyamnake nje Ungahamba ubuye khona ekhaya. Ukhuluma lokubhakala. ngabe uthembisa ngani nje ucela phela mfomhlale phumane ngikushiyele nje nako nkosi yami utawuthi nawe ukubuka ukhone kungikhumbula ngikufake ahambe lamilanga engakashoni yemnake ngangikhanza Kungaba inkinga nje mangakufulela timbili la tingini. Ngingabonga futhi ngoba kade vele solo ngifuna tinkuni mana angifoni. Nabo thathe sebayangishiya ngoba bona sebetholile kala. Usale kahle ekwakhe le jaha la. Hey sitawubuya sikhulume Ntombi kayise ngoba nami sengithanda hey. Okay. awu tatsefo lokusekufike mina konke sekuphelele Ngiyabona usho ukuthi konke sekuhamba kahle sotabo ngifotela nje malanga lathi lithandana. akhuleka tatsefo ukuthi yamvele yakhetha wena nje ngisathamba lapha tatsefo Hayi nasosho kanjalo kumoya wami uyathokoza. Bosongeke manje sokumana uthi gcaphu njengokusho kwawo. awu tathi Eba. lokungikhona ngikhonela wena tathi Kodwa uthi uvame ukuhlala ngasiphi ke tigothi ngoba nami ngiyathanda ke lo muntu lothanda kubuka imvelo yasimakade. ngiyethathe ngiqhamuka ngalapha ngalapha kukhasumalo ngiyusani inkomo yakhona lapha tabala Usho ukuthi emalobolo sale ngiwagada njengesheya. awu tathi malobolo sekadlula khona Sengitakubona ke kusasa ngoba nami angiye vele ngilodwa sethanga futhi. Hey, sekunetinkinga baba. Sesitawubonana ke kusasa kodwa ngoba bobahlole ekhikhini akusilo kukhona sengitakushayela inkwela. ngesapha mina sengidawubona ngawe Ubohamba kahle mfana ma
mfana make kuyashisa lemendveni ngoba kuyashisa lemendveni. Awudomkayise kube bamncane okuqhamukile lapha usemena lejaha lapha ukwalakwana nawe imisebenzi yakho yasesweni manje ungabindile ekhaya ngoba ngeke phela Tomkayise kube mamncane uqhamukile lapha naleli tulu kube lisikhanzile lapha lemvula leta biza umene amajaha lesingawathi nethi akuphi awubile vele nje ngafeni ngimfikele mamncane ukuthi angikhanzile sendozele uyazandile sami bazesilethulizelina ekhaya uyambona nje nazandile bekasafile neliqhwa ubhizi umene amajaha lesingawathi singohamba kanje safika nje simbikele mamncane singathandile ukuthi wena ngoba sitho sakho nesingawathi akhamakayo ayinhle ingabisa madoda akuthi nje sengiyibambile lapha nalali ngitaze inkhanza angikuphume ngilanze bandoni lapha manje phela ngicabanga ukuthi sewuyangikhanza ngendlela ayish awuthi ekaba kuphi lapha impela manje kaJapan umude nayo khashana manje bandoni manje ngizengilande futhi ngoba nesizwe hey ngabe la ngakuphi netigodi lelijaha la kaMkhumalo hey sengitawuva ngalokusasa sengijakene kulibona Nkosi yami nemambala lengithathile naku phela sengikhuluma ngedrama hayi Robert emcasho ngathi sotawuhlanya hlanyise lijaha la ngalahli nebulati ngabe ngidawuthini mina yeheni bo yeheni ungithathile bonansi umntungwa hey ngikhazweke ngilobudze bakhe ngathi sengiyambona sengimbukela lethu lemafini ngathi sengibuka lenta kancane manje leli awuyifutha kumele ubhale sheshe manje kuphuma jaha manje wathatha umuntu kangaka lapha ithini mvombatane ngoba ngiyakwazi phela wena awube wasabe bamvombatane Emnake ngiyakutshela mina. Emnake fika ngusikhono wakho emnake. wathathana labhuti wakho linyawo Emnake ngakuthatha ngakasiwe baba. umbona umnyana lapha ngoba selefuthe uyasisiza hey asikabuke siya lapha uyasisiza unjani Emnake lo mfana bengisamfunza lendoda. Uthi unjani? Lapha na uyathembisa uyashonile ngale ngqondo yakho mzakhe Umnake ufuna waloku buta mina uthi khambe njani? Khambe njani kuyo baba? uyamathi mosimine vele ngisikhukhumkanye mina ngithe nje ngafika ngithi Vombi. Ngathi njalo mnake. besamkhona philo Himne khona iyathembisa ke phambi nake ungabi nje kumosha yo iyathembisa ngoba ithi ngibuye sasa ngesikhathi lesifana kukhona lapha mnake. wena nje mina sihambe mafuba Uyasabi mnake khumina. Tata mnake. mina ngifuna sihambe nasibuya yabona ne Mnake kumina bakaje. Mnake bakaje mina mnake. lela gqebesha mina ke lebe alifakile itabe la lensimbi le itabe ihambile mina umkhulisele kahle mbali shemshelele mina umkhulisele kahle mbali shemshelele ako siyabonga saluka sana Sebendile buya ntombi yakami Sengifundile seyikhulile nayo bafana nje. sengigadete inkomo mina inkomo Ufuna tibuye thina. la eceleni kwamakhaya Hey gugu. Ngiyawucabana nani. Sabe makakhuluma nina njani niyathula ngithi?
Sebentile ntombi yakami. Ah, Njengaloku ntombi kayisa akasekho la khaya. Sekufanele ukuthi ujwayele ukuthi na uhamba uye ukuthi otata inkuni. Sodwa uhamba wedwa. Akasekho lo tawuhamba nawe. Angikagathi ke ukuthi mangikuthuma emantini noma nangu makwakho makakuthuma etinkonini. So ukhanza ukuthi soyaphuta kubuya le. Ngiyembathana mina ntombi yakami. Phinze ngikugubedele uyangivakala. Uyangadi ke wena. Ngikholwa ukuthi uyeva. eba. Ngabanga ukuthi mawala abantwana angathi sidabana kanjani. Ngoba nathi inkuni sekude lapha eTaleni. Awukebhaka inkosi bokungasichazeli lokho kebhaka yise uye. Ngikhuluma nawe namhla kuseni noma kawukeva kepha ukwathi uwasha. Abangeke. Uhambile ngithi gogwakhe. So uhlala yedwa nakwakami ngosiyami. Ngaloko ngithi akahambe ayombona khona ukuthi make makamthuma lekhaya athume yena angabe sesowuhlala yedwa. Ngithi akahamba abone gogwakhe. Nangabe inkosi yami Ndulini kawukeva inkosi yami awayidlitishiyele. Bengithi ngiyakuchazela uhambe nje namhlanje kuseni ngoba angathi noma usawungakwawo kwamnaki bewasha. Ngamboni. Ngiphakela labantwana Kodwa babe mina bengicela ukuthi bozandile nagugu bangilekelele ngemisebenzi yana nje lemincane. Undvombi ukutawukhona ungcono nananya Zandile benihambe nayo into lekuthoteni angiboni ukutawukhona Ndvombi khola ukuthi utawukhona kepha ke stawuni batawuthotha lokugangabo nabasemhlathini abalemahlathini Eba. kepha nje ngicela ukuthi bese seniyaphuta ngiyaphinza kukhona ukubafana ukuthi inkomo lokuhamba kwehle kwenyuka la uyangivakala ngiyakuyala njalo sebentile Enkosi start iphatha kahle. hayi kulungile ntombi yakami seniyakhululela nambe yabanisani naba nje niyowuthotha njalo kumanisani kukhulu hamba nabo bobabili Abaqale ngalamandi ba. bacala ngalamandi ka okube sekude mandi le abangizana lapha ngekhathi egumeni Awusekuyanga konkosi. Ngibonela lesigigiti sami la lebe ngihlale kiso Yebo. ngithi ngiyahlala kiso itolo kusihlwa sagamuka lo ngihlele emajeni nje nawe Awushothi nginabantwana. nganzi bese sikhulile thina emaka ngoba vele bese sisizana Ngidakubukela ngidawucela yekela. betinkomo babukele emahlathini uyekele lo ngidave ngihleli khona kibo ngoba vele kude ngidawuphinde ngihlale kude ekhweta nami sitawuhlala Hawu sengikhwete ngoba nalabantwana sebahambile. kulungile mama Kayise phela uyovakashela gogo sonethingi ngekhaya uyagula. Mina ngiyengwa ngoluye lele mashiye angisambono wadlala ngami ubovuma kahle ngodlo mthaka sashiye angisambono dali wami ubovuma kahle ngodlo mthaka sashiye mina ngiyengwe bekhaka ngiyabesaba basekhaka Yeni bombi guys. Sebentile bo. Hawu, bathathe namhlabanga ku. Yezandlile. Hawu, ngade ngakhumbula ukuthi namuhla phela lilanga lekuthi kuyawukhiwa emanti emfuleni. Sengitawenda njani ngoba mine bese ngiphethena natingcolo tami. Kodwa ke awu sithandwa sami nebakithi ngisiphathele mfani phela ngisomine umuntu ngimphathele ke nangumbilayena bengingangimkhohle. Hey, sengitawuhamba ke nami ngiyele emfuleni. Bese sengiyohlala nabo. Ngibaxoxise manje kwetinzathana. Angiphuphume bangazi ngibakhambe sebangekho nalemfuleni. Hey, hayi. No phela makeleni dlala ngaye munike. Leli hawu. Awu.
Bathini bathi ngisemathandleni. Hayi. Yekayise. Akekho loyo. Hawu. Usake kuye kusayise wena. Awukayise uye kuyobuka gogo logulayo. Hawu shem nikhulelwa Sasigulela ngogogo. gogo. Ngesini yebonini amane phela ngayile ulaba ngesheya. Hawu. Angicabangi ukuthi lokho kutawendeka. Hawu namuhla kona gugu. Hayi gugu angimthembi ngeke ngikhulumele ngizobala amajaheli. Angimati noma gugu. Hayi kodwa nawe inkinga ngivile sowukhuluma lapho uthi udamceba. Inkinga bese sibambeleleka naleli tulu beselika lapha indlula kube isikhanzile lapha. Hawu ke mina buka ke namuhla ke silungiselele nesithandwa sami ngisiphathele naku. Awati umoya usedule emaphapha sedule. Hawu ye kukulethu itolo. Kuwona jaha lakho lelisha lesenilitholile. ngoba ngeke sisibe ngingeke ngiliyeke leli jaha lami. Ngilithanda. Ngithe bathi wena vele ngala majaheni ugani. Hayi sebentile. Hayi. Ungakhulumi ke lo. Siyangiphatha kude sebentile noprose ngihambani. Sen anisangitshele nganini itolo ukuthi namuhla sesitawubonana la mfuleni. Ngoba mina sengiphathele tingqoqo tami lapha ngithi siyolungiselela kuthiwe. Kayise akakutsheli ngoba vele nihlale nibhekeza naye tindzaba. Mina bengingadine ukuthi namuhla wena udawuda ekuthothe babe salo sikakutokhelela make bantu khona tosiphekela. Silidlo santhamba. Hayi kodwa nababakho wabaliqili kudzala. Asengithathele nangombila sengiyobona lesithandwa sami ngale ngeshe. Ngoba sihlala ngale vele sengitakubona ke wena. Hawu Mntungwa siyabonga gama mbhokane sesitawubonana nakusasa. Sekathi Mntungwa ngiyavumelana nalesicelo sakho. Dawubakala wena. Eish. Nami phela Uthi kwenzekeni kuwe? Babe yini? Abekho phela laba. Athe sibuka mnekeze sika mneke. Akithi ngathi jona lesikhathi. Bese sitotho la kuthathini. Hawu akhona. Pakithi ngathi utwa lesikhathi lethi mina. Ngabise esibeka kanjena siyaye kubebe sento. Amne ungakabi mneke. Abekho phela laba. Abekho manje labambu mneke. Abethi ngivepa lithi la ngizobuka umntwana. Ukayise. Ebusho. Utawumemesa mina ke fungathi. Bakwabo ungalala. Hayi wena. Dala kithi bayaye babonakale labaphotayo lapha. Yasonzela la itolo Libe mina yethu. Nake kunemfula mshiya lo yamanti ingabe isatala ndzaweni. Nembala mina. Ake manje dala kithi. Ake manje dala. Yini? Afika lapha mina. Nawuphazanyiswa kanjani inkosi bawo. Akakho ubhokane mina. Ngiyaphila Mthungu njani? Nesibhokane ukuphazamisa ngesinake. Awukamboni Mfumbi kayise ngala. Naso ufuna bontombi kayise sota bathola ngale ngasemfuleni ngoba nami ngibuya kibo nje. Ngiyakukhumbula Mthungu sengicela njani ngiyakukhumbula. Laze waMfumbi kayise. Yebo Mntungwa. Ninjani Mfumbi? Siyaphila Mntungwa. Ngabe uphi phela namfumbi kayise? Mthombi kayise usishile useke wona gogo. Ngeke ningawa phela liqosho ncathi inkukhu. Ungithembisile phela lo muntu ukuthi mina namhlanje lokhu ndabe nginaye uthathela upho lwami lana. Hawu sohambile nje kanjalo uyobona gogo logulayo. Uyayibona ke le mfo le uyayibona. Awayidini?
Yena nje ngikuba ngibamba. Tsatsawe ngimbone emehlweni ukuthi unemanga manje. Mina ngathi angiphathele wena. Cha ngiyabonga mntuni. Kepha ekhaya bathi phela ngiphi indlela engingangena ngayo ngoba nawe ngikuthembi phela intalelwane yakhona le mangeni le. Ungadibonela ngaka ukuthi ngive bomake nababe bakhuluma bathi badinga sigidi. Na ungasigawula nje una usilethele emabaleni ekhaya. Ungabona leli qiniso lengilikhuma ukuthi intombi kayise akasekho ekhaya. Kubuya lithemba phela na usho kanjena mfana kephi. Hawu angibonge phela Nkosi. Imbo yanini kepha lena ngoba phela sigiqi. Athi manengi lana sigiqi imbo lengafika noma nini basifuna nini. Babe bekasifuna namuhla ntambama ngadi ke ukuthi nangabe soshintshe inkulumo banamake sawendekani ekhaya. Angiphuphume ngikukhulule nawe samuketi ngoba uyalibona ntazela inethe kanivile makwakho ngathi unelaka kaza kulimali. Siyabonga mntunga sesitawu leli jaha lakithi ngalana ulitshele ukuthi ngiqhubeke ngendlela lendlela lengivumele ngayo mina. Sesitawubonana ke nasolethele esigici sababe lemabaleni. Ushite umnaba wethu ube seseqhubeka nini? Oh, ngeke. Akutinginga. Akusukela ma-spectator. Man, pause. Wendana mgidiji. Bathi lana